Daki misail bat ki drone balap penkit ya ki bom kerwet kari Pakistan ya kari Iran. Kacing ya pen ibor hapdeng kiri baper mentah kat nang mi kisni kala nang karoi shushu naba kacing song klanbor ngila banong bakala pausai hakini kisnem bamenda balai bat hato kano kari kamhun mo tang banker bat ban sensar yala jong uput usam haduk bandakwa ban lek tuklar yakiwei pat kiri hangni ngila ban ong lano bat kumno kini ki baro kin kudno naba menta lajan man kasngi ngisyu i bat shubnabait satang yakitma haki benta jong kiri ka perthai haba phaitiak syakatma hapreng kari Russia bat kari Ukraine ru kampat kut nangta ka jingyale hapreng kisipai Israel bat kileno Hamas ru ompat idon dak ne don jingkermen bahkan kutno nangta ka jingya kerwet hapreng kileno hatis bat kiri ka perthai balayalam dakari Amerika ngimla ban ong bat ngim idon dak ban ong bahkan kutno naba kat badang mi kisi ka jingya penibor bamar kaliang kalanang klut shushu tang shisngi hadin bakari Iran kala kruet yaki benda jongka Pakistan kata haki kaput balatip kerteng kum ka Balochistan kabala shim ya ka jingim jongki arngut ki kena bat laingut ki bala mensaujur kari Iran kala kam bakala ther yaki tegi benda naba kala yo jingte baki kunhun leno balatip kerteng kum ka Jaish al-Adal kilari ten hakitegi benda ka Iran kala kruet ya kitegi jaka balari ten dakitegi kenhun leno naba kitegi kenhun leno Jaish al-Adal hau benai Desember arhajar arbholai kila peniap ya khat wengut ki personal security jongkari Iran haki benda jongka sinong ras kumta kum ka jing penhiar put kisipai Iran kilather hakitegi benta jongka Balochistan hadin bakila yo jingtep bakitegi kenhon leno kilari dengan haki benta jongka Balochistan tangsisngi hadin baka Iran kalather bom yaki benta jongka Balochistan kum kadak ka jing pan phai markeliang kisipai kari Pakistan kilather kala haki benta bak kaput jongkari Iran bat kalather daki misal harengkat kidron balap penkit yaki bom kari Pakistan kalakam bakari Iran kalap penken yaki kendon jongka jing yasuk bat ongru bakari Pakistan kadeihok ban penpai yala ka jongka nongkeliang jongka shushu kari Pakistan kalap penkut sendon yaka jingbu yaka ambasador jongka syakate kari Iran